Ma, Ma, bukain pintunya dong. Masa aku dikunciin di luar? Udah amat ah, saya kesel sama bapak. Gara-gara kemarin tuh saya tinggalin mudik. Udah pak, sana tidur aja sama ayam sekalian. Di kandang ayam lega. Ya, kok gitu sih, Ma? Nanti aku dipatokin ayam. Ayo dong, Ma, bukain pintunya. Nanti kita nonton wayang bareng lagi. Di Monas ada pentas. Bener ya, jangan bohong lagi ya pak ya. Iya, beneran. Udah. Itu kayak si mama itu. Dah, dari mana dia? Mah, hei, mana? Nah, ayo dong pulang. Papa kesepian nih, Edda. Enggak, Mama nggak mau pulang. Lah, emang nggak kangen sama masakan Papa? Buru balik, cepet lah. Dari dulu juga Mama yang masakin mulu. Ya, tapi kan Papa yang nyuapin Mama. Kita kan nanti main pesawat-pesawatan, Ma. Ngeng-ngeng gitu, Ma. Pulang ya, Edda. Ini Mama sayang. Ah, ini baling-baling bambunya, mangap. Mana mulutnya? Ah, Mama jatuh. Enggak, pokoknya Mama nggak mau ah. Ya udah deh, kalau gitu mah coba pertimbangin lagi. Masa Mama nggak mau pulang? Pulang dong, Ma. Buru pulang. Ya udah, Mama pertimbangkan lagi deh. Ajakan Papa ini mau pulang atau enggak ya. Ya udah, Papa pulang dulu ya, Ma. Pamit. Bye bye. Siap, Po. Pamit dulu. Iya, silakan, Pak. Lah, siapa itu ya? Udah. Sini kamu, udah. Udah. Bentar, Po Ila. Saya ganti baju dulu. Iya, Po Ila. Ngapa sih, Po Ila? Lah kagak, mudah. Tadi tuh laki-laki siapa ya? Itu tadi laki saya, Po. Dia ngajakin saya pulang ke rumah. Oh, ternyata lu kabur dari rumah laki lu. Emang apa? Iya, Po. Soalnya saya kesel banget sama laki saya. Genit banget, Po, sama perempuan. Iya. Lagian ya, Po. Saya cakep iya. Bisa masak iya. Ngurus bocah juga bisa. Apalagi ngabisin duit. Iya. Bisa banget, Po, saya. Nah, terus? Kesel udah pokoknya. Kesel banget tau sama laki begitu. Lah, ngapa ya begitu? Tahu, bikin kesel. Bu Jebune, kurang asem lu dah. Astagfirullahaladzim. Lu kayak nggak tahu gua aja. Tadi gua papasan sama lelaki, siapa sih itu, lah? Itu lakinya si Muda. Ngajakin balik lagi Muda pulang ke rumahnya. Tapi Muda hanya nggak tahu tuh mau apa kagak. Kalau Jo tahu begitu juntrungannya sama Muda, lah nggak usah lu ngikutin laki lu lagi. Cuman kalau begitu mah tambah megar boolnya. Gimana sih lu, Po? Tadi orang suruh nyuruh pulang ke rumah. Sekarang aja suruh jalan ketemu. Gimana sih jadi orang? Jangan tampan lah, Po. Po, ada juga plin-plan. Iya, ulang lagi deh, Po. Plin-plan. Ya, ilah sih, ilah gimana sih? Ngomong plin-plan aja emang salah. Makanya galak kalau pagi tuh senam mulut. Begini, Po Mina. Ada apa manggil ayah kemari? Ya, lu ngagetin gua aja. Enggak, itu si Ila kemarin nelpon gua. Katanya dia cerita tentang si Muda diajak pulang sama lakinya. Lah, emang selama ini dia punya laki? Lah, gua mah sesuai skenario. Terus gimana? Dengerin dulu ngapa, Leha? Lu udah kayak supir angkot, nyalip terus. Ya terus si Mudanya nggak mau. Lah, bagaimana sih dia kagak mau? Kalau saran gua sih, lebih baik diselesaikan secara baik-baik. Kalau emang udah nggak bisa dipertahankan lagi, suruh cerai aja dia. Daripada cerai yang kagak-kagak. Iya ya Bu Rete. Ya udah deh, besok kita janjian ke rumah dia biar kita kasih tahu yang bener. Terus janjiannya kita di mana? Biasa pos Ayu ya. Jam berapa? Pagi. Oke deh, Leha. Udah. Lama amat ya Bu Rete. Lah, sama dia udah diomongin, udah nongol. Leha, udah lama ya nunggu? Dari tadi Bu Rete. Udah yuk kita ke rumah Muda. Yuk, gaskan. Ayo. Lah, itu Muda Bu Rete. Oh iya, Muda! Muda! Assalamualaikum Bu Rete. Waalaikumsalam. Ada apa manggil saya ke sini Bu Rete? Ya elah Muda, lu ngomong yang bener ngapa? Tahu nih Muda. Oh iya, kemarin ada yang bilang katanya laki lu kemari ya. Oh, pasti kerjaannya Po Ila nih bilang-bilang ke Bu Rete. Iya bener Bu Rete. Saya diajak pulang sama laki saya, tapi saya kagak mau. Jadi selama ini lu minggat Muda? Iya bener Leha. Abis gue kesel banget. Laki gue ganjen banget, ngelihat perempuan dikit aja langsung digodain. Gak ngehargain gue banget. Makanya gue minggat Leha. Tapi gue bingung. Bingung kenapa Muda? Jangan bingung-bingung. Kan ada kita berdua. Yeah. Kita akan bantu kalau lu ada masalah. Tuh. Walaupun laki saya begitu kelakuannya, tapi saya masih cinta Bu Rete. Dia tuh penyayang banget, sama duit aja nggak pelit. Tapi saya gedek banget sama kelakuannya. Saran gue sih Muda, lu ngomong deh empat mata. Ngomong secara baik-baik. Kalau emang lu sama dia udah nggak cocok, ya dia juga harus ngertiin kemauan lu apa. Tuh dengerin Muda, apa kata Bu Rete? Iya gue denger, masa gue gudeg kali. Budek Muda. Iya maaf ya, emang suka keseleo nih mulut. Udah yuk ah, udah sore nih, gue mau pulang. Masih pagi Bu Rete. Iya ya masih pagi, gue inget udah sore, soalnya hari ini kan laki gue mau balik. Ngebet banget. Ayo dah. Makasih ya Bu Rete, Leha udah dengerin curhatan saya. Ya, sama-sama. Ayo ah kita pulang. Assalamualaikum Pok, Mudanya deh. Waalaikumsalam. Ada lu di dalam. Ntar dulu ya, panggil sebentar ya. Oke, sip. Mama gimana kabarnya, Ma? Alhamdulillah gesit. Yaudah deh, Pak. Pada intinya aja deh, aku sibuk di dapur. Buset, yang ngedumel-dumel gitu kenapa? Dumel aja, mukanya dilipet-lipet kayak pakaian kusut. Ya udah, maunya Papa gimana sekarang? Ya, maunya Papa sih kita kayak dulu lagi, Ma. Ya kan, bareng-bareng lagi gitu loh. Emang nggak kangen kita bareng-bareng sama-sama gitu loh, Ma? Iya sih, Mama juga kangen. Berarti Mama mau balik lagi dong sama Papa. Keputusan Mama udah bulet kayak bakso. Elah kayak bakso, kayak badan Papa dong, bulet. Iya, kayak perut Papa yang bulet. Intinya aku udah memutuskan nggak mau balik lagi. Tapi kita tetap berhubungan baik. Ya, Papa nggak ada nemenin bobok lagi dong sendirian. Dingin nih, musim hujan dong, Ma. Gimana dong? Kan banyak tuh cewek-cewek simpenan Papa. Minta temenin aja tuh sama cewek-cewek simpenan Papa tidurnya. Itu kan dulu, Ma. Sekarang kan Papa udah berubah. Udah nggak kayak dulu lagi, udah tobat, Ma. Alah, tobat sambel. Udah tahu pedes masih aja dimakan lagi. Pokoknya keputusan Mama udah bulet. Udah nggak bisa diotak-atik lagi. Ya sudahlah, kalau itu keputusan Mama, ya Papa bisa apa gitu ya kan? Ya udah, Mama maunya kita pisah. Ya udah, Ma, Papa pamit ya. Semoga Mama bahagia di sana ya, Ma. Lah, itu siapa yang lagi sama muda? Ah, parah lu, Len. Lat mulu tentang jadi figuran juga. Ya, biarin ngapa sih, Pok? Gini-gini juga kuncinya pelem. Action. Ma nih, mama sayang nih. Ah, baling-baling bambunya udah mau masuk nih. Ah. Dah. Ih, ngapain ngomong udah? Apa nggak ada teman bobo lagi deh? Masa sendirian? Dingin dong. Banyak tuh cewek-cewek yang apa? 3, 2, 1. Ada apa manggil saya ke sini, Bu Mari? Bu Mari. Iya nanti deh. Pomina nanti kelihatan. Pas enggak di kamera lu kelihatan enggak? Sekarang. Oh iya dong. Enggak. Kan ntar sambungin kan? Pas keluar nanti. Wah sayang nih. Kok, Pak? Midanya adik? Mida.